Oedd hi'n edrych fel bod Llanelli'n paratoi am gêm o rygbi yn lle'r sosban, ac oedd y sgôr eitha tebyg hefyd ar Barc Steben Heath. Sgoriodd y cochion 5 yn erbyn Port Talbot yng nghwpan y gyngrau'r nos Fawrth, oedd eitha tebyg neithwr Andrew Mumford ar gynta ar ôl 9 munud yn unig. Dechrau da i Llanelli felly, ond oedd lot gwell i ddod. Rhys Griffiths sy'n sgorio fel arfer yn creu tro yma. Y cochion ar garlam, oedd Port Talbot yn meddwl bod y peryg wedi mynd, ond Lee Phillips ar bêl nôl i mewn, a Mumford oedd yno yn penio eto. 2 gol i ddim, a fel na oedd hi ar yr egwyl. Nath Port Talbot eilyddio er mwyn ceisio newid pethau. Dyna ddigwyddodd, nath pethau weithygu. Rhys Griffiths yn neud 1 dair ar ôl 49 o funudau. A wrth y gol nesaf o fewn munud yn unig. Rhys Griffiths yn creu unwaith eto, y bêl yn dod mewn gan Craig Jones a Mark Pritchard da'r gwaith rwydd yn neud 1 beder. Os oedd Port Talbot yn meddwl na lle pethau weithygu ond nhw'n anghywir, oedd Mark Pritchard yn glir am y gol a Gareth Phillips yn ei lorio yn fusymwth. Rheolwr Tony Pennock yn crafu i ben, dim dewis dar dyfarnwr Carden Goch a gol arall i'r cochion. Rhys Griffiths yn cael ei ail o'r noson. Nawr oedd Port Talbot lawr i 9-1 erbyn i'r 6 fynd mewn, a'r peth olach i angen pan chi'n colli o 5 i ddim i'r gol geidwad i ddechrau fflapan am y bêl. Chris Rogers yn colli'r bêl a'r gŵr ifanc Mark Jones ddim yn gallu credu loc. Oedd hi'n rhwydd erbyn hyn, ond parhau i basio nath Llanelli Rhys Griffiths a Mark Pritchard yn cyfuno i ddarganfod Mark Jones eto. Un peth ddar i feddwl mynd am y gol, bach yn lwcus falle dar ergyd, ond bydd y bendant ddim yn cwyno. Nath Llanelli gadw'r gol ore tan y funud ola, pasio cywrain, Pritchard eto yn creu, a Rhys Griffiths yn cael ei hat-trick. Llanelli yn mynd o nerth i nerth felly, mae'n wedi sgorio 19 mewn 2 gêm, a nhw'r tîm sy'n arwain y ffordd ar y funud. It's pleasing to score a hat-trick because I haven't scored against them in the league since I left, and it is important to me to score in every game. But to be honest with you, the main thing tonight is that we got a convincing victory after losing to Bangor and then perhaps not so convincing against Newtown.